Selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi dalam satu lagi janjian kitab yang kita akan melihat dari Amsal pasal 10 ayat 12. 箴言第10章第12节 Proverbs chapter 10 verse 12. Amsal pasal 10 ayat 12. Kebencian melimpahkan pertengkaran, tetapi kasih menutupi segala pelanggaran. Ini saya percaya adalah sesuatu yang sangat nyata dalam dunia ini. Dua ekstrim yang berbeza, iaitu satunya kebencian, satunya kasih. Segala perkara yang saya boleh gunakan perkataan tidak baik, bermula dari kebencian. Contohnya, sebab kita benci, kita ini mulai tidak menyukai seseorang. Apa siap orang itu buat, kita akan rasa tersinggung. Apa yang dia cakap, kita tidak akan percaya. Dan kalau dia buat silap, habis. Kebencian itu akan menimbulkan satu tindakan. Kalau kebencian itu tidak diselesaikan, itu akan menimbulkan pertengkaran. Kalau saya boleh teruskan di sini, pertengkaran itu akan menuju ke satu tindakan yang mungkin dikatakan teruk. Itu mungkin seorang itu membunuh, ataupun dia merancang sesuatu untuk menganiaya, ataupun dia cuba melakukan sesuatu untuk menceraikan, memisahkan, cuba menghancurkan. Semuanya saya percaya bermula dari kebencian. Hari ini kita boleh lihat seorang itu berubah begitu cepat sekali. Waktunya, kalau dulu mungkin seorang itu melakukan apa yang baik, dia akan bagus. Kalau di gereja itu panggil puji Tuhan, ini bagus, ini bagus. Tapi sebab ada satu mungkin kesilapan, ataupun satu perkataan, ataupun sesuatu yang dia buat, menimbulkan orang, yang menyebabkan orang, mungkin saya bawa A dan B lah. A itu sentiasa buat baik, tapi waktu dia ada mungkin sesuatu yang silapkah, ataupun tidak cukup baik. B itu yang mulanya suka dia, puji dia, menghormati dia, dan tiba-tiba B itu, dia kalau mengizinkan kebencian itu mulai seperti bunga, dia mulai bertumbuh di dalam hidupnya, ataupun dia biar kebencian itu singgah di dalam jiwanya, itu habis. B boleh tiba-tiba menjadi satu pihak yang boleh memusuhi A. Ya, saya rasa anda dan saya jelas tentang perkara ini. Kamu mungkin dalam keadaan yang demikian, kamu rasa, kenapa ya tiba-tiba tu? Bukan tiba-tiba tu. Sebab dari satu ketika, orang yang demikian, dia telah mengizinkan dan membiarkan kebencian itu berhenti dalam hidupnya. Itu yang menimbulkan dia pelan-pelan, dia bertimbun dan menjadi pertengkaran, tindakan yang buruk, sampainya mungkin membunuh, merancang sesuatu yang tidak baik, seperti yang katakan dari awal. Itulah. Jadi apakah penyelesaiannya? Apakah ubat yang dapat menyembuhkan kebencian? Adalah kasih. Dalam ayat ini, kasih menutupi segala pelanggaran. Bukannya bermaksud ini kita boleh biarkan seorang itu melakukan salah. Tapi itu pun kalau kita mau menghakimi, ataupun mendisiplin, orang panggil lah, ataupun mau menyelesaikan satu pelanggaran, kita akan lakukan dengan kasih.
Kasih itu yang menutupi akan membiarkan kita bukannya menjatuhkan orang tu, bukannya membinasakan orang tu, tapi cuba memulihkan orang tu. Berbeza tu. Seorang buat salah, kalau dengan kasih kita cuba memulihkan dia. Bukannya membuat dia sampai dia merasa malu, sampai disiplin, di rotan, sampai dia hancur lah. Tapi kalau dengan kasih, kita cuba adalah untuk memulihkan orang itu. Kita akan fikir caranya untuk menolong orang itu. Jadi kalau dunia ini penuh dengan kasih dan kebencian itu menjadi kurang, dunia ini penuh dengan damai. Betul? Kita lihat di rumah saja. Kalau sebab ada bencinya di antara satu dengan lain, habis rumah itu. Banyak pertengkaran, banyak bergaduh lah. Dari pada benci, kalau kita membubuk rasanya kasih dan biarlah kasih memenuhi seisi keluarga, jadi pasti keluarga itu adalah dalam keadaan sentiasa kita cuba menerima, kita cuba memulihkan, kita cuba menutupi segala pelanggaran. Kan Yesus bilang, mengasihi musuhmu dan berdoa untuk dia. Dan Paulus mengatakan, itu pun kalau dalam pelayanan menggunakan karunia roh, kita harus menyertai dengan kasih. Sebab akhirnya semua ini berlalu, kasih masih yang terbesar. Amin. Jadi mari kita berdoa supaya Tuhan akan menampakkan kasih ini dalam kita, supaya kita boleh belajar untuk menerima satu dengan yang lain. Dengan kasih itu saya rasa ia dapat menyelesaikan banyak masalah. Malahan saya berkata segala masalah. Amin. Apakah kasihmu kepada orang lain? Saya juga harus tanya, apakah kasih saya kepada semua? Kasih itu akan menentukan tindakan kita, menentukan cara kita cakap, menentukan pandangan kita kepada seseorang, dan menentukan hidup bersama itu. Amin. Jadi saya mendorong kita semua ambil ayat ini dengan serius, bahwa kita tidak mau kebencian, tapi kita mau kasih sahaja. Amin. Jadi Tuhan memberkati. Ini minggu yang baru sudah. Mari kita tetap percaya kepada Tuhan, walaupun ini MCO diperpanjangkan ke apakah, kita tetap melakukan apa yang patut. Harus anda jangan melakukan sesuatu atas kebencian. Ingat hari ini apa yang kita belajar, kita harus mengasihi. Amin. Jadi Tuhan memberkati, sentiasa melindungi diri dan lindungi semua. Amin.